Чӑваш Енри предприятисенче специалистсем ҫитменни куҫ кӗрет. Ҫак ыйтӑва татса парас тесе влаҫ тытӑмӗнче те тӑрӑшаҫҫӗ. Вероника Павлова корреспондент Канашри вагон кӑларакан завод ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май ҫамрӑк кадрсене явӑҫтарас тӗллевпе мӗнлерех ӗҫленине тӗпчерӗ. Промтрактор вагон предприятийӗн ҫӗнӗ цехӗ 2010-мӗш ҫултан ӗҫлет. Кунта пысӑк тиевлӗ вагонсем тата ытти кирлӗ пайсем туса кӑлараҫҫӗ. Хатӗрсене ҫӗршывӗпех ӑсатаҫҫӗ, чикӗ леш енне Казахстана та леҫеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевсенчен пӗри продукци калӑпӑшне ӳстересси. Пӗлтӗр 1500 вагон тунӑ пулсан кӑҫал 5000 ӑсталама палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ аллисем кирлӗ. Пурӗ предприятире 1200 ытла ҫын тӑрӑшать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 200 рабочие ӗҫе илнӗ. Халӗ тата 650 специалист ҫитмест. Универсальный сварочно-сборочный корпусра халь пирӗн 470 ҫын ӗҫлет. В основном пӗр 80%, наверное, ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ требоваться тӑваҫ халь сварщиксем, сварщиксем, слесарьсем. Ахаль рабочисем кунта сахалтан та 30 000 ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. Уйрӑмах цехсенче ҫамрӑксем тӑрӑшни савӑнтарать, теҫҫӗ пуҫлӑхсем. Николай Яковлев 18 ҫулта техникум хыҫҫӑн тӳрех завода ҫул тытнӑ. Виҫӗ эрне кӑна тӑрӑшать пулин те ӗҫ тутине туйма ӗлкӗрнӗ вӑл. Ӗҫлеме условисем питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлеме. Защита, система индивидуальной защиты вӗҫ параҫҫӗ. Хама вредный, вредно мар ӗҫлеме. Маскӑсем вӗҫ параҫҫӗ. Пӗрисем техникум хыҫҫӑн килеҫҫӗ, теприсене ӗҫе вырӑнтах вӗрентеҫҫӗ. Ҫакна тума предприятин ятарлӑ лицензи те пур. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк специалистсене общежитипе тивӗҫтереҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗ таран еҫеҫҫӗ. Цехсене пӗтӗмпех автоматизациленӗ, тӗслӗхрен ҫак ӑслӑ техника сварщика ылмаштарма пултарать. Пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр ҫӗнӗлӗхе ытти ҫӗрте те усӑ курма тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе предприятире виҫӗ тӗрлӗ вагон пуҫтараҫҫӗ. Малашне тырӑ турттармалли техника кӑларасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.